Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarot, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Aziya óiye de añár dui lombor doros. Dui lombor dorosor ek lombor kilifor mazé Suratul Anfalor 43 lombor ayatottú lóti cúru óibo de. Allah subhanahu wa ta'ala Gozwaye Bodoror mazé musolmanor mukabela goríbolla zibá kafer dol accíl, kafer dol híbare Allar nobire hófor mazé hom gorí deháiye. Kafer dol hom, kafer dol bicí, bicí óileyo Allar nobire Allaye hófot deháiye de kafer ókkol hom buli hoiyóre. Ehón kafer ókkol hom goríyore Allah taalaye nobire hófot kiyólla deháiye de? Allah taalaye tar diyan karon boyan goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Ó nobi, one wokto ubare yad goró. Ene uggwá feél mahzuf asé, uzkur feél mahzuf asé. Hon wokto? Zettómai Allah subhanahu wa taalaye tuáñre kafer ókkolore tuáñr gúmor mazé hom gorí deháiye. Yuri babe ifalottún muzari marufor wahad muzakkar gaibe siga masdar iraatun. Masdar iraatun. Zettómai tuáñre kafer ókkolore tuáñr gúmor mazé hom gorí deháiye. Tóile Allah taalaye nobire hófot deháiye de, Gozwaye Bodoror mazé musolmanor mukabela goríbolla zin kafer ókkol accíl, in hom diyan ki Allah taalaye ki deháiye, hófot deháiye. Yar fore ki hoór? ولو أراكهم كثيرا. Aró ibá mazi marufor wahad muzakkar gaibe siga, ótode babe ifalottún. Ó nobi, zodi Allah taalaye tuáñre kafer ókkolore bicí deháito, zodi tuáñre kafer ókkolore Allah taalaye bicí deháito, hófor mazé hom deháiye de, zodi hófor mazé Allah taalaye kafer bicí diyan nobire deháito buli, to ki óito? Diyan somosya óito. Ekkán somosya, لفشلتم. Jama muzakkar hazir siga, lame takid. Toi tuáñra hámaha himmot hárai felaita. Tuáñra hámaha ki hárai felaita? Himmot hárai felaita. ولتنازعتم في الأمر. Jihador mazé neza goitta, ektelaf goríta. Zettómai kafer ókkol bicí, hodún hoóde añára jihad no goijjúm, hodún hoóde goijjúm. Tóile e jihador mazé tuáñra hámaha, hámaha ekzone arekzon loiyóre ektelaf goríta. Kintu Allah taalaye zettómai nobire hófor mazé kafer ókkolore hom gorí hófot deháiye, tóile ektelaf yián no. Himmot no hára. Ítalla Allaye hoóde, ولكن الله سلم. Kintu Allah subhanahu wa taalaye basai loi félaiye. Himmot háranittún, ektelaf ónottún Allaye basai loi félaiye. Zodi kafer ókkol bicí diyan nobire hófot deháito buli, ektelaf óito, himmot hárai felaita. Yar fore Allah subhanahu wa taala hoódde, إنه عليم بذات الصدور. Allah subhan, cúba sára Allah subhanahu wa taala Dil ókkolor halotoré, bútore ki guzorodde, sinar bútore ki guzorodde, sudur ibá jama. Sina ókkolor bútore ki guzorodde, hár sinar mazé, hár dilor mazé ki guzorodde, Allah subhanahu wa taala yíanoré bála gorí zane. Yárbaade Suratul Anfalor 44 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taalaye Gozwaye Bodoror mazé musolman edde kafer dol dinúwa amna samna óiye de hé woktor mazé musolmanoré kaferor sukor mazé hom gorí deháiye, kaferoré musolmanor sukor mazé hom gorí deháiye de Allah yían boyan gorír. Allah hoódde, "وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور." Allah hoódde, ó nobi, one wokto uore yad goró. Zettót mazé kafer ókkolóre, zettót mazé onorá ek dol arek dol loiyóre amna samna óiyo, laqitum, onorá zettót mazé ek dol arek dol loiyóre milló, amna samna óiyo, hé woktót mazé hítararé tuáñráre hom gorí deháiye. Hone deháiye? Allah taalaye. Mani Allah taalaye kafer ókkolóre, kafer ókkol de hom, Allah taalaye yían deháiye musolman ókkolór sukór mazé. Yá mani musolman dole kafer ókkolóre hom deikké. Jihad goríbolla amna samna óiye de yá. Ebar ki hoór? "ويقللكم في أعينهم." Tuáñráre yó ítarar suk ókkolór mazé hom gorí deháiye Allah taalaye. Tóile zettót mazé Gozwaye Bodor cúru óiye, musolman de kafer dinúwa dol amna samna óiye, tohón Allah subhanahu wa taalaye keén goijjé? Musolman ókkolóre deháiye de kafer ókkol hom, kaferoré deháiye de musolman ókkol hom. Tar mani kafer ókkolé dekédde musolman hom, musolmane dekédde kafer ókkol hom. Te Allah ye kiyólla goijjé? "ليقضي الله أمرا." Allah taalaye eén ekkán hamor fáisala goríbolla yá, "كان مفعولا", ze hamman óibar accíl. Mani jihad de hámaha gorá to foribó, Allah taalattú jihad hámaha goráibolla mone accíl de. Ítalla bóli Allah taalaye musolmanoré kafer ókkolór sukór mazé, kafer ókkolóre musolman ókkolór sukór mazé hom gorí deháiye de. Kafere mone goijjé de musolman hom, musolmane mone goijjé de kafer hom. Hotá buzá giyé né de? Yárfore hoódde, "وإلى الله ترجع الأمور." Tamam ham ókkol, tamam ham ókkol Allar ikká fire de. Tamam ham ókkol hoikká fire de bóle de? Allahu subhanahu wa taalar hikká fire de, en hoódde. Allahu subhanahu wa taala zibáre ziyán hukum de, bos, yían ói zagói. Allah ziyán saá, yían goré. Ziyán hukum dibolla saá, Allah yían hukum de. Ziyán goríbolla saá, Allah yían goré. Ítalla hoódde tamam ham ókkol fire de hoikká, Allar ikká. Allah sailé homoré bec dahái fare, becoré hom dahái fare. Zemán Allah taalaye Gozwaye Bodor mazé goijjé. Ítalla hoódde, "وإلى الله ترجع الأمور." Tamam ham ókkol fire de hoikká, Allar ikká. Yárbaade Allahu subhanahu wa taala hoódde Suratul Anfalor 45 lombor ayator mazé, "يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون." Allaye Suratul Anfalor 45 lombor ayator mazé jihad goríbolla kessú adob boyan gorédde eçé. Jihad gorí ókkololla bóli jihad goríbar kessú adab Allah taalaye boyan gorér. Allah ki hoór? Ó imandar ókkol, "إذا لقيتم فئة", fi'atan mani jamaat. Fi'atan mani ki? Jamaat. Yáto murad óiye de kafer dol, kafer dol. Gosuwaye Bodor mani musolmanor mukabela goríbolla zibá kafer dol asé, e kafer dol íba murad. Te Allah taala fi'atun hoiyé mottor, kafer dol íba no hoó, bana jomaat hoiyé dé, bana dol hoiyé dé. Kafer dol yián no hoó, kintu yiántu murad óiye dé kafer dol íba. Kiyólla no hoó dé? Allah subhanahu wa taala ye, "Idha laqitum fi'atan." Fi'atun mani yiántun murad, fi'atun murad óiye dé kafer dol. Kafer jomaat, musolmanor zibá mukabela goríbolla kafer dol asé íba murad. Te Allah taala yiántu bana dol ká hoiyé, kafer dol ká no hoó. Yiántu buzá foredde, fi'atunottú murad zettót mazé kafer dol, tóile buzá foredde musolmane jihad goríbo dé kafer loi. Tóile jihad asé dé kafer loi, musolman loi no. Tóile musolman loi ki nái? Jihad nái. Musolman loi zodi goródde óile yián jihad no óibo, yián maramari óibo dé. Tóile jihad asé dé ki loiyóre? Kafer loiyóre. Hotá yián buzáibolla bóli Allah taala ye bana fi'atun hoiyé dé, dol hoiyé dé mottor, jomaat hoiyé dé, kafer dol en no hoó dé, kafer jomaat en no hoó dé. Tóile musolman loi zodi goródde óile íba jihad no óibo. Musolmane musolman loi goillé íba jihad no óibo, maramari óibo dé. Musolmane kafer ókkol loi zodi goródde óile íba tohón ki bonibo dé? Jihad bonibo dé. Te Allah hoódde, ó imandar ókkol, zettót mazé tuáñra kafer jomaator lof faiba, yáni zettót mazé tuáñra kafer jomaator lof faiba, zettót mazé tará loi jihad goríba, kafer jomaat loi jihad goríba, kafer dol loi jihad goríba, tohón kitab ek lombor, "Fasbutu", tuáñra jihador mazé kaim táiba, daim kaim táiba, sabit kodom táiba. Yián ek lombor adob. Tóile jihad goré ókkolottu jihador mazé sabit kodom táa foribó, jihad gorát táa foribó. Jihador moidanottú dái no faribó. Honikka zodi jihador moidanottú dái giyé óile, tóile fasbutu zibá Allah taala ye hókum diyé, hókumor mukhalafot ór. Etolla manúic íba gunágar bonibó. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hádisor mazé hoiyé, "Ijtanibus sab'al mubiqat." Háttán hálak gorí de de jinísottú tuáñra baso. Éçe ekkán óilde jihador moidanottú dóon goi. Jihador moidanottú dóon goi, dái zoon goi, endilla ekkán bura ham, ziyánor duara tui hálak óiba. Tóile jihad gorí ókkolottu jihador moidanor mazé sabit kodom táa foribó. Jihad goráte táa foribó. Kintu dái no faribó. Jihad gorát táa foribó, kafer ókkol loi dái no faribó. Yián ek lombor adob. Dui lombor adob, "Wazkurullaha kathiran." Tuáñra Allar beci beci zikir goró. Bái, en ókkol zikir en ekkán ebadot. Ze ebadot Allah taala Kuranor mazé beci beci goríbolla hoiyé. Kintu Allah subhanahu wa taala Kuran Karimor mazé beci beci nomaz foró, beci beci Kuran telawat goró, beci beci óre ruza rakó, beci beci hoj goró, Allah yián no hoó, mane beci beci goró yián no hoó. Nomaz fora foribó, ruza raká foribó, hoj foroz óile hoj gorá foribó, hámaha. Hotá yián hoóidde no. Mane beci beci ziyán hoóra. Zendilla zikir beci beci goríbolla hoiyé, endilla beci beci nomaz foró, beci beci ruza rakó, beci beci hoj goró, beci beci zakat do, Allah en no hoó. Beci beci yián no hoó. Kintu zikiror somporke Allah ki hoór? Beci beci zikir goró. Tóile jihad gorí ókkolottu jihad goríbar somot Allar zikir beci beci gorá foribó, Allar zikir beci beci gorá foribó. Zikir abar hoi kisim asé. Hodún zikir asé de mane házir na de binna. Tóile házir na binna ziín zikir ókkol asé, híin házir na binna fora foribó. Híin oinno thaimot fori no fariba. Ar hodún zikir asé de zaga mozin dóijja. Zemon mosjidor mazé golibar somot mosjidor dua, letrinot golibar somot letrinor dua, alok alok asé ya. Tóile iín yá gorá foribó. Ar hodún zikir asé de din bór mili dóijja. Bana dinor mazé, ratiya no. Bana dinor mazé. Tóile zikir iín mottor dinor mazé gorá foribó. Zetobar goríbolla hoiyé, hétobar, hétobar dinor mazé gorá foribó. Ratiya no. Ar hodún zikir asé de sób somot fori fariba. Raite, dine, sób somot fori fariba. Zemon, Allahu Akbaru, Subhanallah, Alhamdulillah, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim, la hawla wa la quwwata illa billah, ya zal jalali wal ikram. Héndilla Kuran telawat gorá. Hotá buzí diya? Kintu Diyán tin halotor mazé zikir gora mana asé abbar. Híin kéyal raká foribó. Hár ekká no zai, lamba óibo, tóile Allah taalaye beci beci zikir goittó hoiyé. Tóile jihad gori, hás gori, zikir to beggúnottu gora foribó. Jihad goró ya, jihad no goró ya, beggúnottu zikir gora foribó. Kintu hás gori zara jihad gori asé, ítarattú jihad goribar somot yó beci beci zikir gora foribó. Yiántu jihad gori aró goittó hoór mani en no, mottor zara jihad no goribó, tarattú gora no foribó en no. Kurane Korimor oinno ayator mazé e hotágan esposto asé de, am gori Allah taalaye hoiyé, jihad goró ya, jihad no goró ya, fottí ekzonottú Allah, fottí ekzonoré Allah taalaye Kurane Korimor oinno zagar mazé zikir beci beci goríbolla kiriye hókum diyé. Ítalla zikir bana jihad goré de ítarattú gora foribó, oinno manúcottú zikir gora no foribó en no. Hotá buzá giyé né diya? Tóile Allah taalaye hoó de dui lombor mazé beci beci zikir goró. Tó laf ki óibo? لعلكم تفلحون. La'alla Kurane Korimor mazé estemal óiye de óile tohón yiántu ekinor mani. Hámaha, hámaha tuáñra kamiyab óiba. Tóile jihador mazé zodi añára zaiyóre kafer ókkol loi jihad gorát táki de óile, beci beci zikir ókkol gorí de óile, añára hámaha kamiyab óiyum, incá Allahu taala. Yián لعلكم تفلحون, hámaha, hámaha tuáñra kamiyab óiba, ekinan kamiyab óiba. Añár Allah taalaye. Tin lombor adob Allah hoó de, Suratul Anfalor 46 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taalaye aró hoi ekkán adob boyan gorir. Tin lombor adob, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah hoó de, وأطيعوا الله, tuáñra Allar itaat goró. Hotá yián Allah taala beggúnore hoiyé. Kurane Korimor oinno ayator mazé yó musolman óiye hoilé Allar itaat hámaha gora foribó. Kafer ókkol ódde imanor mukallef. Kaferore Allah taalaye iman aníbolla hókum goijjé. Tóile uggwá maincé iman ainné de óile íbar uore córiyotor tamam ahkam ki ói zagói? Jari ói zagói. Íbattú córiyotor oinno ahkam beggún gora foribó. Iman no aníle, bana iman aníbar mukallef de. Kintu nomás foribar, ruza rakíbar, hój goríbar mukallef no kafer ókkol. Hotá buzá giyé né diya? Tóile Allah taala hoó de jihad gorí ókkolore, tuáñra jihad goródde héçe yó Allar itaat goríba. Jihad gorór, héçe Allar itaat no gorór, ham no óibo. Héçe yó ki gora foribó? Allar itaat gora foribó. ورسوله, sair lombor mazé Allar Rosulor itaat goró. Tar mane jihad goittó giyé de héçe yó Allar nobir sunnotor uore amol gora foribó. Jihad goródde héçe bóli Allar nobir sunnot bad di no faribá. Hotá buzá giyé né diya? Yar baade fañs lombor mazé hoó de, ولا تنازعوا. Tuáñra jihad goró, zara mujahidin ókkol asó, jihad gorí ókkol asó, tuáñra ekzone arekzon loiyóre hoijja no goijjó, zagara no goijjó, maramari no diyó, ektelaf no goijjó. Zara jihad gorí ókkol asó, tuáñra ekzone arekzon loiyóre hoijja no diyó, ektelaf no goijjó, zagara no goijjó. Tó zodi jihad gorí ókkole zodi ekzone arekzon loi ektelaf goródde óile, hoijja goródde óile, ekzone arekzonor hotá no manodde óile, hoziya fosad goródde óile ki óibo? فتفشلوا. Fa, fa, fa ye sobobiya. Ibá fashlun masdar. Ibá babe samiyatun mudari marufor jama muzakkar haziror siga. Tohón tuáñra ki óibo? Tuáñra himmot hárai félaiba. Tuáñra ki hárai félaiba? Himmot hárai félaiba. Ektelaf goródde óile, ektelaf gorár dara, hoijja gorár dara, tuáñra himmot hárai zaibói, tuáñra himmot hárai félaiba. Tuáñra bol fai zaibói goi. Toi Allah taalaye ayat iyar mazé jihad gorí ókkolor ettefak ói táibolla hókum diyé diya. Tóile jihad gorí ókkolor tó beggún tó ki táa foribó? Ettefak, ettehad ói táa foribó. Hotá buzá giyé né diya? Yar fore ki hoór? وتذهب ريحكم. Zodi jihad gorí ókkole ekzone arekzon loi ektelaf goródde óile, hoziya fosad goródde óile, tuáñrar boyar zaibói. Rihukum mani ende lofzi mani boyar. Mojazi mani óilde yiántur kuwot, cókti, bol. Tuáñra ekzon jihad gorí ókkole ekzon arekzon loi hoijja goródde óile, Tuáñrar bol zaibói, bol zaibói, cókti zaibói, kúwot zaibói. Ettefak hoó de yián dóñr ekkán kúwot, dóñr ekkán cókti, dóñr ekkán powerful jinis. Kafer ókkol ettefak ói giyé goi de, musolmanore etodilla gorí faredde. Bái ókkol, beggún ettefak ór karone aziya musolman ókkolore etodilla nizzaton, etodilla ocánti di faredde. Ítalla musolman, tamam musolman beggúnottú ettefak ówa foribó, foribó. Hás gorí zará jihad gorí asé, taráttun ettefak ówa foribó. Tóile ettefak no zodi jihad gorí, e bútore ektelaf dóri, hoijja dóri ki óibo de? Tuáñra boyat zaibói. Murad óiye de tuáñra cókti, tuáñra power, tuáñra toakot zaibói. Tóile Allah taala ye yiánore rihun ki hoiyé, ar nobir agor zomana, agor ze nobi ókkol guzori giyé goi, hítarar koumore Allah taala aksor azab diyé de boyar loiyóre. Tóile boyar hoó de íba kisimma powerful jinis, boyar hoó de íba. Allah ze boyar de, íba powerful jinis. Ítalla yiántun, ítalla rihun, Allah taala rihun ani buzáiye de, kuwot, cókti murad buzáiye de Allah taala. Tóile zodi añára mujahidin ókkole zodi ektelaf gorí dóri hé woktor mazé, cókti zaibói, kuwot zaibói, musolman ókkol durbol ói zaibói goi, komzur ói zaibói goi. Ítalla mujahidin ókkol Allah hoó de tuáñra ekzon ekzone ki no goijjó, hoijja no goijjó. 6 lombor Allah hoó de, "Wasbiru." Ó jihad goróiya ókkol, tuáñra ki goró? Sobor goró. Jihad goitté giyé de bibinno dóronor hoctó ókkol faiba tuáñra. Inor uore tuáñra sobor goró, inor uore sobor goró, inor uore sobor goró. Sobor to tamam musolman ókkolottu gorá foribó, foribó. Hás gorí zará jihad goróiya asó, tuáñra jihador mazé bibinno hoctó ókkol faiba. Inor uore tuáñra sobor goró, tuáñra sobor goró. To sobor goille laf ki óibo, faida ki óibo? Innallaha ma'as sabirin. Cúba sára Allah subhanahu wa ta'alar modot sobor goróiya ókkolor fúañti. Sobor hoiggúa aksam asé, ikká no zallam, bóiba hasiyoti. Toi cúba sára Allah subhanahu wa ta'alar modot har fúañti bóle, sobor goróiya ókkolor fúañti. Ítalla Allah hoó de, ó jihad goróiya ókkol, tuáñra jihador mazé bibinno hoctó ókkol faiba, inor uore tuáñra sobor goró, inor uore sobor goró, inor uore sobor goró. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Anfalor 45 lombor ayator de 46 lombor ayator mazé zará jihad goróiya ókkol asé, ítarare jihadolla sówan adob boyan goijjé Allah taalaye. Sówan adobor mazé ekkán adob óiye de bana mujahid zará asé tarálla hás, ar fañssán adob óiye de tamam musolman ókkolólla. Ekkán adob, ek lombor adob ki de? Ek lombor adob óiye de fasbutu, jihad goróiya zará asé, ítara jihador mazé estekamot tákon, jihador mazé sabit kodom tákon, jihad gorattú no don goi. Tóile jihad goróiya ókkol, yián jihad goróiya ókkolólla hás bana. Tóile jihad goróiya ókkolóttu jihad gorat táa foribó, jihador moidanottú dai no faribó. Dui lombor, jihad goróiya ókkolóre Allah taalaye bicí bicí zikir goríbolla buli hoiyé. Tóile jihad goróiya ókkolóttu bicí bicí zikir gorá foribó. Tóile zikir tamam musolman beggúnottú bicí bicí zikir gorá foribó. Tamam musolman beggúnottú bicí bicí ki gorá foribó? Zikir gorá foribó. Kintu hás gorí zará jihad goróiya asé, taráttuno bicí bicí zikir gorá foribó. Yián dui lombor adob. Tin lombor adob Allah boyan goijjé de, Allar etoat gorón. Tóile tamam musolman beggúnottún Allar etoat to gorá foribó, foribó. Hás gorí zará jihad gorí asé, taráttun jihador mazé yó Allar etoat gorá foribó, Allar etoat gorá foribó, Allaye hoiyé de yián mana foribó, Allaye no goitté hoiyé de yián no gorá foribó. Jihador mazé giyé buli Allaye no goitté hoiyé de yián gorí no faribó, Allaye goitté hoiyé de yián no gorí no faribó. Yián tin lombor adob. Sair lombor adob boyan goijjé de Allar nobir etoat. Allar nobir etoat tamam musolman beggúnottú gorá foribó, foribó. Hás gorí jihad goróiya ókkolóttu jihador mazé giyé de héçe yó Allar nobir etoat gorá foribó. Allar nobir etoator baáre zai no faribó. Allar nobir etoat gorá foribó. Yián óilde sair lombor adob. Fañs lombor adob Allah boyan goijjé de, jihad goróiya ókkol ekzone arekzon loi hoijja no gorón. Tamam musolman beggúnottú to ettefak ówa foribó. Hojja eggúa musolman areggúa musolman loi to hojja no gorá foribó. Kintu hás gorí zará jihad goríbolla giyé, ítarattún ekzon loi arekzon loi hojja no gorá foribó. Ektelaf no gorá foribó tarattún. Tamam musolman to ettefak ówa foribó. Hás gorí zará jihad gorí asé, tarattún ettefak ówa foribó. Yián fañs lombor adob. Só lombor adob óiye de jihad gorí ókkolottún, jihad goitté giyé de hoctho beci faibó, ínor uore sobor gorá foribó. Tamam musolman beggúnottú sobor gorá foribó. Tamam musolman beggúnottú sobor gorá foribó. Hás gorí zará jihad gorí asé, taráttu jihador moidanor mazé kafer ókkole bibinno ostro maribó, guli maribó, bibinno hoctho ókkol dibó. Ínor uore sobor gorá foribó. Jihad goríbar somot bibinno keça foribó, duk faibó. Ínor uore zará jihad gorí ókkol asé, taráttu sobor gorá foribó. Tóile Allah subhanahu wa taala ye Suratul Anfalor 45 de 46 lombor ayator mazé sówan adab boyan goijjé, héçe ekkán adob óiye de bana jihad goríbolla hás, ar fañssán adob óiye de tamam musolmanolla bóliyó, kintu hás gorí zará jihad gorí asé, tarár bútore fañssán íno táa foribó. Hotá buzá giyé né diya? Toi eçé ziyán dui lombor adob boyan goijjé, añára ekkán hotá hoi. Yián óilde ki, Allaye beci beci zikir goríbolla hókum diyé. Zikir to tamam musolman beggúnottú gorá foribó. Kintu bana Allahu, Allahu, Allahu zikir jaiz nái. Héndilla illallah, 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 héndilla zikir jaiz nái. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah guñça fori zikir gorá jaiz nái. Hotá buzíyo? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ibá guñça foriyóre zikir gorá jaiz nái. Allahu, Allahu, Allahu buli hoi hoi zikir gorá jaiz nái. Illallah, illallah, illallah buli hoi zikir gorá jaiz nái. Hotá buzá giyé né diya? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah guñça fori zikir gorá jaiz nái. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah forat táko. Afdoluz zikri la ilaha illallah, zikiror bútore beggúnottu afzol zikir bóle la ilaha illallah, nobiye hoódde hotá. Yalla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir ibá gorát táko, kintu Muhammadur Rasulullah zikir goríbar somot hoói no faribá. Muhammadur Rasulullah yián zikir goríbar somot hoói no faribá. Hotá buzá giyé né diya? Yián kéyal raikko. Tóile Allahu, Allahu, illallah, illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah guñça foriyóre ebáfe zikir gorí no faribá. Endilla zikir iín córiyotor mazé jaiz nái. Hotá buzá giyé né diya? Acá gorí eddúr loi añára beggúne buzí faijjí. Allah subhanahu wa taala za hotábattára hoiyí, iínor mazé búl tákile maf gorí douk. Toi añára zará funiyum, tará funiyóre amol goijjum. Incá Allahu taala añárálla bóli duniyar mazé faida óibo, akérator mazé faida óibo. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.